Las dos ranas, Andrew Lang. Hace muchos años, en el lejano Japón, vivían dos ranas, una de las cuales vivía en una zanja cerca del pueblo de Osaka, en la costa, mientras que la otra vivía en un cristalino arroyo que pasaba por la ciudad de Kioto. Como vivían a gran distancia una de la otra, nunca se habían conocido, pero curiosamente a las dos se les ocurrió la idea de que les gustaría ver un poco del mundo. Así que la rana que vivía en Kioto fue a visitar Osaka, y la rana que vivía en Osaka quiso ir a ver Kioto, donde estaba el gran palacio del Mikado. Una hermosa mañana de primavera, las dos ranas se pusieron a recorrer el camino que iba de Kioto a Osaka, una desde un extremo y la otra desde el otro. El viaje resultó más cansado de lo que esperaban, porque no sabían mucho acerca de viajar, y a la mitad entre los dos pueblos se levantaba una gran montaña, y era necesario escalarla para llegar al otro lado. Tardaron mucho tiempo y tuvieron que dar muchos saltos para llegar a la cima, pero por fin lograron alcanzarla. ¿Y cuál no sería su sorpresa al encontrarla ahí a otra rana? Se miraron un momento, sin decir nada. Luego se pusieron a conversar, explicando la causa de su encuentro tan lejos de sus respectivas casas. Fue encantador descubrir que cada una había sentido el mismo deseo, conocer un poco más de su tierra natal, y como no tenían ninguna prisa, se tendieron en un sitio fresco y húmedo para descansar, antes de seguir cada una su camino. Qué pena que no seamos más grandes, dijo la rana Osaka. Entonces podríamos ver ambas ciudades desde aquí y saber si vale la pena seguir nuestro viaje. Eso es muy fácil de lograr, aseguró la rana de Kioto. Tenemos que pararnos sobre nuestras patas traseras, sujetándonos una de la otra, y así cada una podrá ver hacia la ciudad a la que va. Esa idea le agradó tanto a la rana Osaka que de inmediato se puso de pie y se sujetó de los hombros de su amigo, que también hizo lo mismo. Así se quedaron, estirándose lo más que podían y sujetándose con fuerzas para no caer. La rana de Kioto volvió la nariz hacia Osaka y la de Osaka hacia Kioto, pero las tontas ranas olvidaron que levantadas sobre sus patas traseras, sus ojos quedaban a sus espaldas, y que, aunque sus narices apuntaban hacia los sitios a los que querían ir, sus ojos miraban al lugar del que habían partido. ¡Cielo santo!, exclamó la rana Osaka. Kioto es exactamente igual que Osaka. Ciertamente no vale la pena hacer un viaje tan largo. Me vuelvo a casa. Si hubiera sabido que Osaka era una copia de Kioto, nunca hubiera recorrido todo este camino, declaró la rana de Kioto. Al hablar soltó a su amiga y las dos ranas quedaron sobre el pasto. Luego, con un amable adiós, cada una volvió a su casa por donde habían venido. Y hasta el final de sus días creyeron que Osaka y Kioto, que son tan distintas como dos ciudades pueden serlo, eran idénticas, como dos gotas de agua.